Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Salam sukacita, salam letare. Minggu letare, marlas ni roha ma hamu, bersukacitalah senantiasa. Bapak Ibu saudara-saudara di mana pun berada, salam kasih amang inang, tabi nami tu sude angka na hinaholongan, huria dohot keluarga, jala tarapul ma angka arsak ni roha, malum angka sahit, diparrohai hamu angka na marlas ni roha. Amanami, inanami, naung matua nang situatua, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Jangan lupa untuk senantiasa berdoa syafaat, kita saling mendoakan, saling menopang di dalam doa. Selamat beribadah amang inang ya. Bagi yang bisa beribadah dan yang tidak bisa beribadah, Tuhan senantiasa memberkati. Hari ini di Minggu Letare, Minggu Las ni Roha, Johannes 9 ayat 35 sampai 41, songon on ma hatana. Dibege Jesus ma naung dipabali nasida Ibana, jadi ninna ma mandok Ibana dung jumpangsa: Na porsea do ho di Anak ni jolma i? Dung i ninna halak i ma mangalusi: Ai ise do i Tuhan, asa huhaporseai Ibana? Jadi didok Jesus ma tu ibana: Na niidam na mangkatai dohot ho, i ma Ibana. Gabe didok ma: Na porsea do ahu ale Tuhan, laos disomba ma Ibana. Dung i didok Jesus ma: Mamboan uhum do umbahen na ro ahu tu portibi on asa marnida angka na so marnida hian, jala asa gabe mapitung angka na marnida. Jadi dibege na deba sian angka Parise na rap dohot Ibana ma i. Jadi didok ma tu Ibana: Nda tung dohot hami mapitung? Jadi didok Jesus ma tu nasida: Aut na mapitung hamu, gabe so mardosa hamu. Alai didok hamu do: Na marnida do hami, gabe hot ma dosamuna. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudara, di Minggu Letare hari ini kita diingatkan oleh firman Tuhan bagaimana sukacita, las ni roha ni angka naung porsea di Jesus, las ni roha ni angka naung jumpangan Jesus, sukacita orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Sesuai dengan kesaksian Injil Sukacita hari ini, baik evangelium maupun epistel, Bapak Ibu saudara-saudara, ada lima hal yang mau saya tekankan yang menjadi ciri atau tanda ni angka las ni roha ni na porsea na jumpangan Jesus Kristus Tuhanta i. Bapak Ibu saudara-saudara, sukacita orang yang percaya kepada Yesus yang pertama adalah dia ditolak oleh dunia ini. Dia akan ditolak oleh dunia, namun dia diterima oleh Yesus Kristus itu sendiri. Nah, oleh karena itu, amang inang, tetap bertahan beriman kepada Yesus Kristus. Engkau mengaku percaya kepada Yesus Kristus, itu adalah baik. Namun tantangan akan silih berganti bagi setiap orang-orang yang mengaku percaya kepada Yesus. Marganti soring do ro angka parsorion, angka parungkilon, silang i di angka jolma na porsea di Jesus. Maka bertahanlah, hot ma ho di haporseaonmu. Molo pe ditulak portibi on hita ala ni haporseaonta, dung pajumpang hita dohot Jesus. Alai ingot ma, dijangkon Jesus do ho, dijalo Jesus do ho, dihaholongi Jesus do ho. Amin. Yang kedua, Bapak saudara-saudara, dia akan semakin mengenal Tuhan itu sendiri. Sukacita, las ni roha ni angka na porsea di Jesus adalah dia akan bersukacita karena semakin mengenal dan mengenal siapa yang dia imani. Na porsea do ho di Anak ni jolma i? Na porsea do ahu ale Tuhan, laos disomba ma Ibana. Maka mari melalui perjalanan kehidupan kita, entah apa pun yang sedang terjadi di tengah keluarga, masyarakat, sekitar dunia ini. Melalui hal itu kita semakin mengenal siapa yang kita imani, agar iman kita semakin bertumbuh, jala hot haporseaonta i. Aha pe parungkilonmu inang, sahit, arsak ni roha, ianakhon, dohot angka lan na asing, usaha, maka kenalilah, semakin belajarlah mengenali dan mengimani, percaya kepada Yesus Kristus melalui pergumulan kita. Ai na marhuaso do Debata laho mambahen saluhutna, asa paimbaru haporseaonta, jala asa lam mananda hita di asi ni roha ni Debata. Yang ketiga, Bapak, Ibu, saudara-saudara, dia akan bersujud, marsomba tu Debata. Amanami, inanami, sesuai dengan yang dikatakan oleh Mazmur epistel hari ini, didok do di Psalmen 5 ayat 8. Alai anggo ahu, sian godang ni asi ni roham sai bongotanku do bagasmu, marsomba dompak bagas ni habadionmi mangkabiari ho. Sukacita, las ni roha ni angka na porsea di Jesus adalah dia akan bersembah sujud menyembah Tuhan itu, marsomba tu Debata. Alai anggo ahu, sai bongotanku do bagasmu, marsomba tu jolo ni habadionmu mangkabiari ho. Sukacita orang yang percaya kepada Yesus, dia setia memuji, menyembah Tuhan, dan dia akan menunjukkan itu dalam kehidupan berimannya, kehidupan spiritualna. Songon tanda ni haporseaonta, songon tanda ni silas ni rohanta, hita angka na mangolu nuaeng, angka amang inang, sai masihol do hita ro manopot bagas joro ni Debata alias gereja. Buku Ende nomor 18, ungkap bahal naung muli bagas ni Debatangki. Taendehon ma i, angka amang inang, asa jumpa di hita angka silas ni roha. Jala i ma tutu las ni rohanta, sai malungun hita manopot bagas joro ni Debata. Amang inang, rumah Tuhan, bagas joro adalah tempat berdoa. Jangan sungkan-sungkan, jangan segan-segan untuk datang ke gereja, berdoa. Ketika engkau bergumul, ketika engkau bersukacita, bagas partangiangan do i ate, amang inang da. Yang keempat, Bapak Ibu Saudara-saudara, sukacita orang yang percaya kepada Yesus adalah hidupnya akan semakin berubah dan semakin berubah. Orang buta yang sejak lahir itu, ketika berjumpa dengan Yesus, dia berubah dari yang tidak bisa melihat menjadi melihat. Itulah latar belakang kisah ini. Dipamalum Jesus halak na mapitung tubu. Dan dia ditolak. Dan dia kembali kepada Yesus. Maka hidupnya berubah. Maka tunjukkanlah, Bapak Saudara-saudara, hidupmu berubah dan selalu berubah karena imanmu kepada Yesus, karena engkau percaya kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Tapataridahon ma hamubaon ni roha di angka amang inang da. Unang songon na nidok ni Psalmen i nangkining ate, manenga-nenga di jolo ni Debata. Kita jauhkan sifat angkuh, sombong, ginjang ni roha, hosom, elak, teal dohot late. Alai tongtong ma tapatutoru dirinta di adopan ni Debata, jala malungun hita marsaor dohot Ibana di bagas jorona na badia i. Dan yang terakhir, Bapak Ibu Saudara-saudara, amanami, inanami, hombar tu na nidok ni Psalmen sadari on, marende-ende do angka na porsea di Ho, songon na nidok ni epistel i, angka amang inang, sai marlas ni roha ma sude angka na marhaposan tu Ho, sai marendei ma nasida ro di saleleng ni lelengna ala niondinganmu nasida. Maka wujud sukacita kita yang percaya kepada Yesus telah bertemu dengan Yesus adalah kita bernyanyi, bersukacita, memuji-muji Tuhan. Marolopolop tondungki dung jumpang Jesus Tuhanki. Bapak Ibu Saudara-saudara di mana pun berada, selamat marletare amang, marlas ni roha ma ho. Aha pe arsakmu nuaeng, dok marlas ni roha ma ho ala ni haporseaonmu maradophon Tuhanta Jesus Kristus i. Tuhan memberkati, amang inang. Taendehon ma Buku Ende nomor 435, ayat 1 dohot ayat 3. Siparbadiai Debata sipardame ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.